Aujourd'hui, la médaille auprès de l'arbre. Il était une voyageuse qui croyait devoir oublier pour avancer. Le premier choc n'avait pas été un cri, mais le silence. Un bol restait là, propre, inutile. Une lanière de cuir pendait à sa patère, immobile. Dans l'entrée, le sol gardait une mémoire de pas qui ne venait plus. La voyageuse continuait des gestes par habitude, ouvrir la porte, puis se souvenir. À chaque rappel, quelque chose se nouait lentement sous ses coudes. Elle essayait de se convaincre. Je dois être courageuse. Je dois continuer. Mais son corps répondait autre chose. La gorge se nouait, les yeux piquaient. Le cœur devenait lourd. Ce lien-là n'était pas moins. Il était entier, quotidien, fidèle, sans négociation. Ce jour-là, elle partit marcher, pas pour aller mieux, juste pour ne pas rester enfermée avec l'absence. Elle traversa un jardin, encore marqué par la saison. Un arbre ancien étendait ses branches comme un abri. La terre sentait l'humidité et la sève. Elle s'arrêta. Dans sa poche, ses doigts trouvèrent un objet, la médaille, celle qui tintait autrefois contre un collier. Le métal était tiède, et ce simple contact fit monter toutes les émotions qu'elle retenait en silence. Sa poitrine se contracta doucement. L'air sembla hésiter à entrer. Elle sentit la douleur arriver, sans détour, le manque, le vide, l'injustice du silence. Elle murmura par habitude, comme autrefois. Puis elle se reprit. Si je me laisse sombrer dans cette peine, je vais m'y noyer. Elle croyait que tenir signifiait effacer. Mais face à l'arbre, à la terre, au cycle évident du vivant, l'oubli lui sembla soudain impossible, presque brutal. Oublier, ce serait nier ce qui avait été donné. Alors elle fit une chose simple. Elle posa la médaille sur sa paume ouverte et elle parla. Pas à quelqu'un d'autre, à ce lien. Je ne sais pas comment vivre sans toi, dit-elle. Sa voix trembla, les larmes montèrent. Elle ne les repoussa pas. Elle laissa l'eau faire son travail. Traverser, nettoyer, soulager. La voyageuse ferma les yeux et laissa venir les souvenirs concrets, ceux qui font le plus mal parce qu'ils sont précis. Les pattes sur le sol, la chaleur du corps contre ses jambes, la façon qu'il avait de la regarder lorsqu'elle doutait. Ce regard qui disait « Je suis là », sans parole. Et soudain elle comprit.
ce compagnon n'avait pas seulement rempli sa vie, il l'avait enseignée. À travers lui, son cœur avait appris la présence, la fidélité sans condition, la joie simple d'un retour attendu, un amour qui ne demande rien, qui se contente d'être là. Ses enseignements restaient. Elle ne savait pas encore comment les habiter. Elle avait cru que l'absence du corps signifiait la fin du lien. Là, elle comprit que cet amour n'avait pas disparu. Il avait changé de place. Il vivait en elle désormais. Elle ouvrit les yeux. Les haies autour d'elle portaient des épines et déjà quelques promesses de fleurs. L'arbre portait des cicatrices dans son écorce et pourtant, il se tenait là. La nature montrait simplement le cycle, les épines et les fleurs, les cicatrices et la sève. Tout silencieusement continuait. La voyageuse posa la médaille contre son cœur. Le contact du métal la ramena au corps. « Je peux te sentir, dit-elle, étonnée de la vérité de cette phrase. Ce n'était pas une illusion. C'était une trace vivante, subtile, une chaleur, une force tranquille, installée en elle par des années d'amour inconditionnel. Une manière nouvelle de respirer. L'être aimé n'était plus là. Tout semblait vide. Pourtant, devenu une part d'elle, il respirait désormais dans son cœur. Alors elle fit un geste. Elle ouvrit la terre du bout des doigts au pied de l'arbre et y plaça la médaille. Pas pour enterrer, pour déposer. Merci, murmura-t-elle. Merci pour ta fidélité sans faille. Merci de m'avoir aimé sans condition. Le chagrin restait, mais il cessait de cogner, trouvant peu à peu sa place. Elle resta là, assise, et remarqua que son esprit anticipait déjà le silence à venir. Comment traverser la maison sans toit ? Elle inspira, et au lieu de lutter contre l'avenir, elle choisit un pas simple pour demain. Je sortirai malgré le vide. Je prononcerai ton souvenir sans me reprocher d'être triste. Je laisserai ce que tu m'as enseigné vivre à travers moi. En rentrant, elle passa par l'entrée. La laisse pendait toujours. La gamelle était là aussi. Et la douleur revint, mais différemment, moins tranchante, plus ronde. Elle posa sa main sur la patère et se dit « Ce n'est pas un vide, c'est un espace où un amour a vécu. » Elle nettoya la gamelle, non pour effacer, mais pour prendre soin et honorer. Elle rangea la laisse dans une boîte avec une photo. Elle n'était pas prête à tout changer déjà. Et c'était bien ainsi. Les choses profondes prennent le temps nécessaire.
Le soir même, elle s'assit dans le calme, et pour la première fois, elle sentit qu'elle pouvait respirer sans trahir, que continuer à vivre n'était pas renoncer, que l'amour ne demandait pas de disparaître pour avancer. Alors elle remercia encore, mais autrement, en laissant le lien devenir une lumière intérieure, une force, un appui invisible, une fidélité vivante. Elle sentit alors que ce qu'elle avait reçu ne demandait pas à être gardé. Cet amour voulait circuler dans ses gestes, dans sa manière d'écouter. Ce compagnon lui avait transmis une chose précieuse, aimer sans calcul. Alors elle se promit de donner un peu de cette fidélité autour d'elle, d'offrir cette qualité de présence qu'elle avait reçue, d'aimer avec constance, même dans l'ombre, de regarder ce qu'elle aime comme lui la regardait, simplement, entièrement. Là, dans cette promesse, elle sentit naître une paix fragile, vraie, suffisante pour aujourd'hui. Et elle sut qu'elle pouvait continuer à aimer autrement. La perte bouleverse le quotidien, mais elle ne détruit pas l'amour. Ce qui a été reçu en profondeur s'installe en toi. Un enseignement, une présence intérieure, une force douce. Le lien change de forme et devient chemin. Maintenant, accueille ce que tu viens d'entendre. Laisse-le s'enraciner en toi. Et permets à ces quelques minutes de musique de poursuivre ce chemin intérieur.